Tracassin. Il était une fois, près d'une rivière chantante, un vieux moulin aux pierres moisies par le temps. Là vivait Conrad le meunier, un homme usé par les années, et sa fille Lizara, une jeune femme aux cheveux d'ébène et au cœur pur. Leur vie était simple, rythmée par le grincement des roues du moulin et le murmure de l'eau. Un jour cependant, le malheur frappa à leur porte. Le roi Aldéric, un homme dur comme l'hiver et avide comme la faim, arriva avec sa garde. Il exigea son tribut, menaçant de réduire le moulin en cendres si Conrad ne pouvait payer. Tremblant, le vieil homme, pris de panique, jura: « Ma Lizara file l'or avec la paille des champs. » Le roi, intrigué mais sceptique, ricana: « Qu'elle prouve son art avant l'aube, ou vos têtes rouleront. » Et c'est ainsi que Lizara, innocente et terrifiée, fut emmenée dans une tour sombre, laissant derrière elle le grincement du moulin et le bruissement apaisant de la rivière. Enfermée dans la tour aux murs sointants d'humidité, Lizara contempla la paille maudite étalée devant elle. Les larmes coulaient sur ses joues, car elle savait que sa vie et celle de son père dépendaient de cet impossible défi. Soudain, dans un silence lourd et léger, toc-toc résonna. Un petit homme apparut, vêtu de racines et de toiles d'araignée, avec les yeux brillants comme des braises. « Je peux filer l'or pour toi, dit-il d'une voix grinçante, mais en échange, tu me donneras ton collier de rubis. » Lizara, désespérée, accepta. D'un claquement de doigts, le nain transforma la paille en fil d'or étincelant. Le roi, impressionné, exigea une nouvelle démonstration la nuit suivante. La seconde nuit, le nain revint. Cette fois, il prit la bague de diamant de Lizara en échange de son aide. Mais la troisième nuit, il exigea un bris bien plus lourd. « Donne-moi ton premier-né, ou je laisserai la paille telle qu'elle est. » Le cœur brisé, Lizara signa ce pacte maudit, scellé avec des larmes. La paille se changea en or, mais son âme était désormais enchaînée à une promesse terrible. Le roi, ébloui par la richesse, épousa Lizara. Elle devint reine, mais son cœur restait lourd de chagrin. Lorsque naquit Elliot, un enfant aux yeux violets comme les premières fleurs du printemps, elle crut enfin trouver un peu de bonheur. Hélas, le nain revint, comme une ombre menaçante. « 3 jours, dit-il, 3 jours pour deviner mon nom ou le bébé sera mien. » Lizara, déterminée à sauver son enfant, envoya ses serviteurs aux 4 vents. Les 2 premiers jours passèrent sans succès, mais au 3e jour, un jeune garçon rapporta une étrange découverte. Dans une clairière de la forêt, il avait vu un nain danser autour d'un feu chantant. « Je suis Tracassin, je suis Tracassin, je suis Tracassin, roi des filets d'or. Jamais Lizara ne saura mon trésor. » Le nom du nain était enfin connu. Dans la salle du trône, le nain Tracassin se tenait devant Lizara, un sourire cruel aux lèvres. « Suis-je barbe de givre ?» demanda-t-il expiègle. « Non, répondit Lizara, serrant Elliot contre elle. « Alors suis-je corne d'ébène ?» Non, répéta-t-elle fermement. Le nain ricana, sûr de sa victoire, mais Lizara, les yeux brillants de détermination, déclara: « Alors, es-tu Tracassin ?» Un silence glaçant s'abattit sur la salle. Le nain hurla de rage, frappa le sol de son pied, et la terre s'ouvrit pour l'engloutir. Avant de disparaître, il gronda: « Malheur à qui oublie mon nom !» Et ainsi Lizara et Elliot furent sauvés, mais l'ombre de Tracassin planait toujours. Depuis ce jour, quand le vent souffle du vieux moulin, les mères disent à leurs enfants: « Méfiez-vous des promesses dorées, car les démons aiment les noms murmurés. » Et si vous tendez l'oreille, peut-être entendrez-vous Tracassin gronder sous vos pas, rappelant que chaque pacte a son prix et que la magie n'est jamais sans conséquence. Tracassin.